Assalamualaikum, Abi. Na pertanyaan bacut. Pakiban huköm ureuëng nyang mengucapkan selamat Hari Raya Natal? Nyoe ulama salaf awai geupeugah nyan cit hareuem huköm jih taucapkan hari Natal. Tapi jinoe na takalon ulama modern geupeugah hana peue-peue nyoe taucapkan selamat hari Natal, dikarenakan peugah ureuëng jinoe nyan hana kira kepada ikrar. Atas jawaban Abi, kamoe ucapkan terima kasih. Terima kasih. Mayoritas ulama memang berpendapat mengucapkan selamat Hari Raya Natal berarti geutanyoe ka geuanggap peue kheun rida ataupun seunang kepada uroe raya ureuëng nyang di luwa Islam. Maka na sebagian besar ulama geuanggap meunyoe taucap nyan lam keuadaan rida, nyan malah jeuet keu kafir. Tapi meunyoe lam keuadaan hana rida karena terpaksa, nyan berarti hareuem mantong, hana jeuet kafir. Memang beutôi na sebagian ulama kontemporer yang membolehkan, tetapi na cit kadang-kadang geubolehkan nyan meunyoe lam konteks umat Islam nyang minoritas. Arti jih tanyoe Islam tinggai di nanggroe Eropah, nyang inan leubeh le ureuëng kafé, meunyoe hana taucap nyan dianggap hana toleran. Tapi meunyoe dasar kajian-kajian dalam fikih-fikih nyang geutanyoe beuet di dayah-dayah, memang termasuk perbuatan geularang. Karena sareh lam kitab-kitab geutuléh, cit geuboh contoh ju lagée tahniah tu. Tahniah fi idihim. Idi nyan uroe raya. Tahniah taucap seulamat ateueh uroe raya ureuëng kafé termasuk perbuatan dosa dan meunyoe rida tanyoe jeuet keu kafé. Ai makna rida berarti taakui Natal nyan uroe keulahiran Yesus. Soe Yesus nyan? Tuhan ureuëng kafé. Rida tanyoe keupada peue nyang jiseumah lé ureuëng kafé, meunyoe trok tingkat nyan mutlak jeuet kafé. Tapi meunyoe seukeudar ucapan tok hana trok bak tingkat rida, nyoe hana jeuet keu kafé. Bak teuh gob ucap seulamat Natal, ada beukafé ureuëng pih tanyoe. Tapi perbuatan nyan termasuk perbuatan-perbuatan nyang geuharam dalam agama. Memang beutôi lagée ureuëng peugah na sebagian ulama nyang membolehkan. Lôn rasa meunyoe untuk geutanyoe Aceh, geutanyoe hana peureulée toleransi tajak ucap seulamat Natal, karena leubeh le ureuëng tanyoe ngon ureuëng luwa Islam. Tabiat hana tajak poh mantong, tabiarkan awaknyan mantong udeb, nyan ka luar biasa toleransi. Peue nyang sampai payah tajak ucap seulamat Natal tadi. Hana peureulée. Dan tanyoe tamumat bak nyang mayoritas ulama, peue tamumat bak dit. Bak khauri mulod tamumat bak nyang ramé ulama, bak ucap Natal ka tamumat bak nyang dit. Nyoe kan? Karena kan sebagian ulama nyang peugah hanjeuet khauri mulod, sebagian nyang ramé peugah jeuet. Bak khauri mulod nyoe tamumat bak ramé. Bak ucap seulamat Natal, tamumat bak nyang dit, nah, nyang tiga tahun jeuet kan. Nyang mat bak ramé, bak ramé tapi. Bèk meunyan-nyan bak nyang ramé, meunyan-nyan bak nyang dit. Oh, masalah na ulama di luwa nyang peugah jeuet, nyan ka keubah meunan hak gobnyan. Bèk tapeukafé gobnyan bit tanyoe. Mungkin kadang na ileumèe droe geuh, na dasar hujah ataupun dalil-dalil droe. Dan bisa jadi peue nyang geuucap nyan lam konteks daerah-daerah nyang ureuëng Islam minoritas. Meuseu meunoe lôn peugah contoh laén bacut. Meuseu na neukalon bak YouTube ataupun bak media, bak Google atau pat mantong, neukalon na ulama meuseu atau habib di luwa nyang geuseumayang lam gereja. Ha, keunan. Nyoe hanjeuet lé tanyoe tahuköm buet gobnyan salah. Pakon hanjeuet tahuköm? Karena le that-that gereja di nanggroe barat, leubeh-leubeh lagée daerah Turki atau Spanyol Selatan nyang peureunah 800 thon Islam berkuasa inan, uroe nyoe ka abéh ipeugét keu gereja. Di Turki mantong lheueh Hagia Sophia uroe nyan dibuka kembali menjadi masjid, na pernah lôn baca lam koran, na 400 boh teuk laén masjid-masjid masa jameun nyang ka ipeugét keu gereja. Nyan meuseujid nyang ka ipeugét keu gereja hana beurubah huköm meuseujid. Tanyoe Islam tatamong keunan sunat tahiyat. Tanyoe ureuëng Islam meunyoe meujunub tatamong keunan dosa, walau nyan gereja. Maka di takalon na ulama luwa nyang geuseumbayang lam gereja, tapeuriksa lé kadang gereja meuseujid jameun nyan. Lagée di Spanyol Selatan, watée masa Gubernur Pak Syamsuddin, thôn 2006 nyang hana salah, na dimé ulama Aceh keu lapan boh negara, termasuk u Spanyol Selatan nyang inan pernah berkuasa Islam. Cerita lé Abu kamoe deh, bak taméh ia teuh meutuléh, "La ghaliba illallah." Tidak ada yang mengalahkan kecuali Allah. Tidak ada yang memberi kemenangan kecuali Allah. Nyan gereja, tapi dalam mantong meutuléh nan Allah bak taméh-taméh. Karena memang meuseujid jameun. Meuseujid, watée ka lheueh geuniet bangunan geupeugét keu meuseujid, tarobah keu barang kapu mantong, huköm meuseujid han gadôh. Karena meuseujid nyan geupeugah lam kitab kal hurri, lagée ureuëng merdeka. Ureuëng nyang merdeka, han sah tapeubloe, tapeugét keu lamiet tanyoe, tapeubloe ureuëng merdeka han jeuet. Hana soe milék ureuëng merdeka. Lamiet hana soe milék, meuseujid hana soe milék, milék Allah. Maka keu rumoh Allah. Jadi, walau ka dirobah lé manusia ipeugét keu gereja, huköm meuseujid hana gadôh. Ureuëng meuhé hareuem duek walau nyang gereja. Ha, maka han jeuet tanyoe takalon na ulama di luwa geuseumayang lam gereja, langsung laju tacok keusimpulan nyang negatif, berarti nyoe peue ulama lam gereja geuseumayang. Kecuali meunyoe pasti geuseumayang nyan bak teumpat nyang memang tujuan ipeugét keu gereja phon kon. Ngi luwa ngon lom teuntée keu gereja kadang-kadang pada dasar jih masjid. Nyang geucontoh bayangan. Maka lôn peugah bunoe keubandingan, bék na tanyoe teuh na sebahagian ulama berpendapat jiucap selamat Natal, langsung tahuköm gobnyan ka musyrik. Nan lagée kira.